bol. Vrati onom ko te laže, ko te farba, ko te maže, vrati sve. Tesna koža, koža tesna, masa je sve više besna. Svi bi hteli ako može, izvan sebe, izvan kože. O Bože, kako iz tesne kože, tako da svoje duše, da stežu nas i duše. O Bože, glava ko zvona zvoni, šavovi pucanju skloni, pucaju ko baloni. Vrednija od svih zanata, lova otvara sva vrata, to je to. Plaćaš račun za tuđ greh, njima provod, tebi ceh, a kad postane ti jasno, već si gotov, već je kasno. Ej Bože, kako iz tesne kože, kako do svoje duše, da stežu nas i guše. O Bože, glava po zvona zvoni, šalovi pucaju skloni, pucaju do baloni. Bože, kako iz tesne kože, kako iz tesne kože. Bože, kako iz tesne kože, kako do svoje duše, kad stežu nas i guše. O Bože, glava po zvona zvoni, šalovi pucaju skloni, pucaju do baloni. Ja ovo više ne mogu da trpim. Kad je baba otišla u bolnicu, ovo se kući više ništa ne zna, ništa. Kome pričaš? Zašto uopšte poslala ovamo? Kao da smo mi debili, nam treba tutor možda. A možda jesmo debili, ali nam ovakav tutor ne treba. I? Dokle ćemo ovo da trpimo? Dok baba ne dođe iz bolnice. Pa nek dolazi već jednom. Inače će nam tetka svima doći glave. Sačuvaj Bože. Šta je bilo? Muž ti je debidus po šandrcu. To već znam 30 godina. Šta ima drugo novo? Novo je to što sad stoji u gačama pred ogledalom i priča sam sa sobom. Nije to ništa. Opasno bi bilo da stoji pred ogledalom bez gaća i da ćuti. On se mnogo promenio od kad su mu rekli za onu nagradu. Kapa. Sad će te, sad će. Hipi. Drugarice i drugovi. Ma kakvi te gledajte. Drage kolege i koleginice. Dozvolite da u ovom značajnom danu za naš kolektiv i neizmjerno srećnom trenutku za mene lično izrazim svoju zahvalnost na priznanju koji ste mi dodelili. Primajući ovu nagradu svečano vam obećavam da ću i u nastavku svoje karijere davati svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Šta se bre iskašljavaš? Svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Ne valja. Ne kaže se razvoju preduzeća. Nego kako se kaže? Ne znam, ali razvoju se ne kaže, to sigurno znam. Jo, opet pokipela. Kvakice. 36 godina svako jutro mi počinje sa pokipelom kapom. Pa nije ni čudo što sam ovakav. Napredak. Šta? Napredak preduzeća. Svoj nesebični doprinos napretku našeg preduzeća, kao što sam to činio i u protekli 35 godina. Dobro je, samo ne valja. Šta sad ne valja? Jao, pa sav si se ukrutio. A gde sam se ukrutio? Gde ne treba. Aj, malo pusti se, šta ti je? Ko da si oklagio proguta. Ovako, ko da sam šlagiran, jel? Da vam posla. Da me vidi ovako od tromboljenog, pa ću dobiti unapređenje kad majmonu dupe zaraste. Ja da sam na tvom mestu, ja ne bi ni održala taj govor. Ma nemoj. A zašto? Da ne ispadneš dibidus blesav. Ja blesav? Da, bre, tu čarapu, šta me zajebala s tom čarapu? Daću ti neku diplomicu, neki bedni ručni sat, a ti im držiš govor ko da te postavljaju za generalnog direktora. A šta da im kažem, da ih oteram pizdu materinu, jel? Hvala, tako im reci. Ma nemaš ti pojma. Taj govor nije za diplomu i sad, nego kad dobijem unapređenje. Kako unapređenje? Pa moje unapređenje je persida. Pa majko mu, valjda sam zaslužio za 35 godina rada da dobijem unapređenje. Ne fantaziraj, bre, tebi da daj unapređenje. 35 godina si mlađi referent, a sada te unaprede u nešto drugo. A što da me ne unaprede? Kao Božem nisam zaslužio. I Kurte i Murta su napređeni. Samo sam ja ostao tamo gdje sam počeo. Sudbina? E nije sudbina, nego Šojić. Ha, isti đavo. Ali ja osjećam, evo ovdje osjećam da je došao moj trenutak. No šta preturaš tu, Kojandra? Pa gdje je moje svečano delo? Ko salivena? Sladio. Kako je lepo usklađeno. Jel, da li raskopčamo ovi dugmići ovdje, malo stišću, a? E, pa to ne, nikako. Što? Pa to vam daje dostojanstven izraz. Direktorski. Onda nek stišće. Ali je lepo slađo. Tanja dušo, pokaži Gosan Šojiću naš izbor kravata. Izvolite. Kako je usklađeno. E, hvala sreća. Evo, ja mislim da bi nešto od ovoga odgovaralo. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Samo to. Evo, ova vam je lepa i moderna je. Nije, Anđele, nije. Ja sam čovjek s određeni položaj, a s to bi izgledao ko neki fićfirić. Volite diskretnije? To. To. Onda ova. E, to. Da imam, a kao da i nemam. E, vidiš? To je usklađeno, dušo. Vidiš, to je usklađeno. E. Biće sve dobro. Ma da, ma biće savršeno kad vam kažem. Ova mi se sviđa. Dobro, onda sutra u 5. Da, doviđenja. Kako je lepo, slađo. Uvek ste znali da odaberete nešto lepo. Od mali nogu slađo ja sam imao osjećaj za lepo. Od mali nogu slađo. A znate što ja najviše volim kod vas? To što kad odaberete nešto, ne pitate koliko košta. Slađo, ja se nikad nisam opterećavao sa pare. Ne. Samo da je lepo slađo. Pa tako i treba. Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem slađo ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. Možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platim? Za odelo i kravatu. Bože slađo, pa na profakturu. Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, slađe. Jesi, Ćurka. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću? Pa ne ulepšavam se ja, slađo, za svoj rođendan, nego za preduzeće to. Znala sam da je neka godišnjica, ali baš... Sve za preduzeće. Šta će poslovni partneri od preduzeća da misle o to preduzeće ako preduzeće to rukovodilac i rukovodeći organ ne bude sređen i uređen? Razumem. Neću ja da budem lep iz lični razlozi. Slađo, ja hoću da budem lep samo za preduzeće. A hoćete onda da uzmete još neku košulju? Može. Štrokavu košulju na sred trpezarije. Petka! 100% ga je ona negde smandrljala. Petka! Molim, ne derite se vas dvoje, decu ćete da probudite. Pa gdje se pentraš ko majmun? Došlo mi je da se pentram i pentram se. Brojte Pantiću, jutarnja gimnastika. Divljezu, gledaj svoja posla. Upravo ste. Moj šef kaže da najbolje je kad dan počne jutarnjom gimnastikom ili dobrim raspoloženjem. Vito, gde si? Tetka, gde je moje svečano odelo? Crni, Vito, šta radiš gore? Pitam gde mi je odelo. Tvoje odelo? Ne, tetka. Sidino svečano odelo. Da se u ovoj kući vodi malo više računa o stvarima, znalo bi se gde šta stoji. Ovako sve ja moram da dovodim u red. Dobro, tetka, dobro, samo kaži gde je. Jelin, gde si ga ti sklonio kad si ga skinuo? Skinuo sam ga, tetka, kad sam se vratio sa pogreba u Ikadobrivoju prošle godine u februaru. Bože sakloni. Pa zar toliko već ima kako je Dobrivoje umro? Ima, tetka, ima. Kako je danas umro? Ne znam, tetka, nisam stigao da pogledam čitulju. Šta će ti onda svečano odelo? Smiri se, polirat ću se. Ima proslavu, tetka. A, zato je on tako uzbuđen. Ja, vidi kako drhti. Sad je prebledao. Ajde, uzmi malo slatka, ajde. Uzmi. Neću slatko, tetka. Hoću odelo. I kažeš da ga nisi nosio od prošlog februara? Nisam. Znam šta se desilo. Šta? No, prekuvala si slatko i nisi dovoljno sitno isekla. Tetka, šta se desilo s odelom? Pojeli ga moljci. Celo odelo? Što? Tu ta gamac kad navari, to ne zna da stane. Pa, da su pojeli odelo, ostavili bi bar dugmat. Kako dugmat? Od odela, tetka. A, pa dugmat su 100% prodali. Moljci prodali dugmat? Ja ne znam sad ko je prodao, ali da, dugmat i nemam. Ja. Gde je moj pribor za nokte? Miro, čedo, tatino, znaš ti gde je moje svečano odelo? Pitaj svog dičnog sina. Koga, Branka ili Saša? Onog što svako jutro dolazi u 3, čangrlja po sobi i kida mi živce. Saša! Saša! Čuj! Ju, gospode, bože, pel vas od jutro s furije ganjaju. Samo jedna podstanarska. Šta je bilo, šećeru? Ajde, ovaj ludak mi prosu i izgazio sa već. Nisam ja ni prosu, ni izgazio. Nego ste mi vi polomili rebra sa tom korpetinom. Tužit ćemo vas za telesnu povredu. I tražiti materijalnu i moralnu nadoknadu. Izvinite, a koje ste to rebro povredili? Ovo ovde. Da ja znam koje ću da vam lomim ako još jedan put pipnete moju malu. Kome ćeš ti spijuncino rebra da polomiš, a? Ljubi, tetka svog junaka. Je li si dono tetki novine? Saša! Saša, sine! Tako ga nikad nećeš probuditi. Nego? Ovako, tata. Jao, Mito, zlotvore, pa zapamtit ću ti ovo. Pa nisam ja, majke mi. To je znači što s ove raspuštenice? Bolje da sam raspuštenica sa alimentacijom, nego besposličar i badavađija koga izdržavaju roditelji. Pa mužu nisi smjela da pisneš, pa si meni našla da popoješ. Moj muž je bio bar neko i nešto, a ti ćeš da ostaneš večiti student na grbači ovog jadnog i oronulog čoveka. Pogledaj šta si napravio od rođenog oca, rojenu! A zbog tebe mu je pritisak otišao na 200 i prodelo kamnju u bubrezima. Usuči! Još gore! A zbog tebe je očelavio i tresu mu se ruke. A uskoro ću da se šlogiram ako ne prestanate da kepćete jedno na drugo. A prvo je počeo. A ti? Što si noća spalio svetlo? Dosta! Hoćete i današnji dan da mi upropastite. Jao, Mito, pa nisam znao, izvini, srećan ti je rođendan, mi živiš 100 godina. Nije rođendan, šome. Primam diplomu. Bednik, ne zna ni kad mu je ocu rođendan. Kako diplomu? Ma nije važno. Kaži gde mi je odelo. Koje odelo? Pa ono moje lepo svečano. Jao, čistu ispeglanu košulju, veš mašinu. Bila je sva flekava. Naočare su vam flekave, njih bacite u veš mašinu, a ne košulju koju sam peglala celo jutro. Tetka ti bacila novu belu košulju u veš mašinu. Nema veze. Kako nema veze? Čista ispeglana košulja. Ne treba mi košulja. Kako ti ne treba? Na šta ćeš da obučeš svečano odelo? Na potkošulju? Nema ni odela. Kako nema? Tvoj sin ga zamenio. Gde ga zamenio? Na buvljaku. Teško meni, zašto ga zamenio? Za 4 boksa Malbora. 4 boksa? Kaže da je mogao da dobije i 5. Samo su mu rekli da je odelo prepotopsko. Đure, malo. A meni dao samo 1 boks. A oblago meni. Znači ti si učestvovao u tome. Samo savetodavno. Sino, rodila si razbojnike, secike se i ocobice. Dobre, Dimitrije, samo kukaš. Na najvažniji dan u životu i karijeri. Rođena familije me minira, šta da očekamo drugi? A šta ja da kažem? Inženjer astronomije, a radim kao noćni čuvar, bre, Mito. Imam 34 godine, nemam ni kućeta, ni mačeta, nisam ni oženjen, nemam ni dece, nemam ni porodice, nemam ništa. Spavam u krevetu svojeg brata ili sestre. I to kad se oni probude, znaš? Da. Branko Čedo, svi veliki mučenici su postali veliki ljudi. Jedi nešto, čir će ti proraditi. Radi on od kad sam se probudio. Jao, ljubite majka tako plemenitog. Odi. Dobro, dobro, samo me pustite da spavam. Ajde. Diži dupe, slavljeniče. Pala. Pala, pala. Pala. Recesija. Ta opaka boljka hara i razjeda privređavanje. Amerika već određeno vreme kuburi s budžeti. Japanska se berza ljulja kao mala lađa na uzburkanom okeanu. Nemačka privreda posrće zbog ovo njihovo ujedinjenje. A boga mi, gospodje i gospodjo, ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Dolazi vreme reorganizacije, transformacije i sistematizacije. Tako je! Čuti, Pantiću. I zato mi, ni u ovaj veliki svečani trenutak za naš kolektiv, ne smemo da se opuštamo, nego da gledamo u budućnost. Da vatamo korak s reformu, s finansijski tokovi i prilivi. Da vaćamo Evropu, da vaćamo svet. Ja, na primjer, kao rukovodeći organ od ovo preduzeće, neprestano se hrabro vaćam s tendencije. Ako ja mogu da se vaćam, morat ćete i vi da se vaćate. Svaki od nas mora da si da svoj doprinos i žrtvu. Ja bi sad mogao da iznosim određene pravce u reformu i za razvoj od naše preduzeće, ali vidim da je Mile izneo prasiće iz furune, a zna se da prasiće nisu ništa naročito kad se olade, pa reko da skratimo. Ali pre nego što se pozabavimo s prasićim, moramo da se pozabavimo s naši veterani. S oni koji su s ovo preduzeće od njegovog osnivanja i koji su nesebično vukli ovo preduzeće i dovukli ga dovde gdje je ona sad. Jedan spontan aplauz za naši veterani. Da mi kao kolektiv ne zaboravljamo na čoveka i na humane odnose i na naše veterane, dokazuju ovi vredni pokloni i ove diplome koje sam ja lično potpisao. Prvi koji će da dobije ovaj vredan poklon i ovu diplomu koju sam lično potpisao je najstariji mlađi referent Pantić Dimitrije. Dođi, Dođi, Pantiću. Čestitam. Evo poklon. Evo diploma. Ja se nadam, Šojiću, da neću još dugo biti mlađi referent. Neću, Pantiću, neću. Hvala. Hvala, kolege i koleginice. Dozvolite mi sad da vam se obratim sa nekoliko reči. Pantiću, gde sad nađe da držiš govore, sad Brasić ide da se olade. A ti što si govorio pola sata? Pantiću, hoćeš kao slavljenik da popaseš jednu disciplinsku, a? Ma pusti me da kažem par reči, vidiš da mi ljudi tapšu. Ne tapšu tebi, Pantiću, nego meni. Ma štima tebi da tapšu kad ti nisi nagrađen? Pantiću, ja nisam nagrađen, ali mogu da postanem opasno ozlojeđen. Ako se smesta ne vratiš za stan i prestaneš da ladiš više ti prasići. Hvala kolezi Pantiću. Ovo su prave vesti, a ne ono! Tetki slavljeni. Nije lošo, Čuko, možemo 100-200 maraka se nazvati. Čestitam, Dimitrije, ako je jedan mlađi referent zaslužio rusku šuku i diplomu, onda si to ti. A, to nije sve! Ajde, pričaj, tata, pričaj. Šojić me prvog prozvao, izljubio pred svima. I dok mi je davao sat i diplomu, ja onako šeretski pitam, nadam se da neće još dugo biti mlađi referent. A šta on kaže? A on kaže, nećeš, Pantiću, nećeš. Bože, to znači... To znači, Persida, znači! I govorio sam ti da osjećam, evo ovde osjećam da mi se od danas život menja. Geni, moj osjećajni, poljubite tvoja sida tako osjećajnog. Joj, reci, šta još osjećaš? Šta? Viši samostalne! Viši samostalni referent. Nego šta? Tata, a kolika će plata da ti bude za to, a? Pa bar 30% više. 30%? Bog te mazom i to, pa ti će buđa da postaneš po stare dane, a? I sad ti buđa. Dakle, čestitam ti. Srećna ti i dugovečna bila penzija. Ma nije penzija, tetka. Nego šta? Unapređenje, tetka, unapređenje. Aaaa, pa što se onda raduje? Ja kada radim, da sam Trpkoviću, ja radim. Evo zna Đole. Poznate po tome. A igram samo kad osetim dobar biznis. Onda mi srce ovoliko, ko luv balon. Opasno sam duševan i kad osetim pare. Meni ovdje je toplo polje, ovako, toplo, toplo. Pa se penje gore, ako ti dođe ovdje, vruć. A jel osjećaš pare sad? Osjećam jo. Kako osjećate, gospodine Šojiću? Pa ja, spram para imam nekakav odnos ko majka prema svoje dete. Tako osjećam. Duševan sam. Pa kad si tako duševan prema parama, da porazgovaramo o poslu. Može, Đole. Ja ste govorio da gospodin Trpković ima. Hoćete, izvini Đole, hoćete od butića ovo parče? A ne, hvala neću. Od plečkice? Ne, hvala neću. Što je postitevi? Ne posti. Posti. Ne posti! Čovek, molim te, nemoj ga daviti s tim mesom aman zaman. Bože, Đole, što si nervozan. Bože, Đole. Hoćeš ti malo, Đole? Ma ostavi to mesište, slušaj šta ti govorim. Pa, Đole, mogu ja da jedem i da slušam šta govoriš? Ne slušam, ja se ustan, Đole. Dakle, gospodin Trpković ima određenu količinu kupaćih gaća, šlaufa, suncobrana. Kantice i lopatice za pesak. Kantice i lopatice, da. Odlično kvaliteta. Hoće ti rebarca? Ne, hvala, neću. Hoćeš ti, Đole? Neće niko da ždere. Pritisak. Nije zbog pritiska. Pazite, roba je odličnog kvaliteta. Italijanska obrada po metodi Svenstan. Kuku, Đole, da nije holesterol, crni Đole. Nisam gladan, nisam gladan! Molim te, ako hoćeš da razgovaramo o poslu, daj da razgovaramo. Gospodin Trpković i ja nemamo celu noć s tobom mogućnosti da se zamajavamo. Vidiš, Đole, kako se uzbudjavaš lako. To je zato što si gladan, a ne znaš šta ti je. A koje su boje te kantice i lopatice? Plave. Plave. Šteta. A šta sad tebi smeta plava boja? Pa nije u modi, Đole. A ti pratiš modne trendove? Pa redovno, Đole. Koliko? Pa 15 godina već od kad sam došao do ozdobe. Koliko? 30.000. Pa nečuveno. 30.000 maraka? Nije 30.000 maraka. 30.000 dolara. U redu. U redu. Hoće pare unapred. Ne dolazi ovdje pre nego što potpišemo ugovor. Ugovor? U redu. Izvini, Đole. Milan, ne možemo gospodin Trpković i ja da obavimo jedan posao u tvojoj kancelariji? Samo izvolite, molim vas, lepo. Na ova vrata, gospodin Trpković. Spremi fakturu, Milan. U redu je. $92, $93, $94, $95, $96, $97, $98, $99, $100. Evo i gotovo. Znači, sutra u 9 sati kod vas u kancelariji. Vi dođete i potpišemo. Tačno. Samo bih vas molio da i lopatice i kantice stavite u isti ugovor. Koje lopatice i kantice? Kako koje? One plave? Da. A to neću. Neću plave. Pa dogovorili smo se za svu robu, molim. Možda ste se dogovarali s moga Đoleta, s mene se niste dogovarali. Čekajte, molim vas, zašto sam ja onda vama dao $30.000? Za suncobrane i kupaće gaće. A šlaufi? I šlaufi. Hoćete nešto da nabodete dok pričate? A ne, hvala. Ja bih u WC, znate. A to redvo mi je tamo. Hvala. Ali vam je ovaj neki nervozan? Mile, dok li ću ja da kuburim s tebe? Što go si, Srećko? Pa šta je ovo, Mile? Pa nemate pojma šta su ovi vaši iz preduzeća sve pojeli. Pa nisu jeli nosorozi i žirafe, Mile, nego prasići. Mile, mnogo kuburim s tebe. Pa šta ćeš? Pa dobro, šta ćemo sa koficama i sa lopaticama? Imate kofice i lopatice? Da. A to je vrlo interesanta roba za mene. Pošto su, molim vas? Vrlo povoljno, odličan kvalitet. Koje su boje? Plave. Ej, jebi ga. Pa dobro, šta fali plavoj boji? Pa nisu u modi. Pa kažem ja. Da je neka druga boja, uzeo bi jedno 3 para da ponesem deci crkošem i deca za koficama i lopaticama. Gospodin Đorđe, ja smo imali vrlo ozbiljne namere sa vama i vašim preduzećem, a vi se sa mnom cenkate zbog 7000 lopatica i kofica. Ne nosi se, ni u modi. Koliko? Pa 20. 20. 20. Bine, komšija. Anlaser. Ja bi rekao bobina. Pa valjda ja znam šta fali mom automobilu. Možda vi znate šta fali vašem automobilu, ali ja znam šta fali vama. A šta to meni kao fali? Malo dobrosusedskog saosećanja. Ma nemojte. Pogledajte, komšija, kakvo divno jutro. Ptice pevaju, deca se smeju, vi unapređeni, ja zaljubljen. Jesi ti pio nešto ili si svako jutro tako blesan? Dozvolite. Idite, krestite ga. Bobina, komšija! slavljenih počeo da nam zakašnjava. Lako je njemu, on se ljubi s direktorom. Pa mogu valjda i ja posle 35 godine jedno jutro i da zakasnije. Ali šta je ovo, ha? Šta je ovo, Šojiću? Ugovor. Ovo nije ugovor za robu koju sam ja vama prodao. A nije. Pa gde je ugovor za robu koju sam ja vama prodao? Ovde. A šta je ovo? A to je ugovor za robu koju ja hoću vama da prodam. Koju robu? Gvožđe, piše. Koje gvožđe, pobogu čoveče? Fino obrađeno. Reorganizacija i sistematizacija. Je li vas zakačilo, kolega? Ubiću ga! Sedamnaesti od jutros. Šta će meni vaše gvožđe? A šta će meni vaše gaće? Mi smo se sporazumeli za robu koju sam ja vama prodao. Uzeli ste... Ko sam Trpković? Trpković. Trpković. Nemojte ste znojeve ruke na stalno, ćete tu politoru potpuno da upropastiti. Mora, upropastit ću ja tebe, barabo. Ko sam Trpković? Trpković. Trpković. Ja sam iznenađen s vašom nekontrolisanom uzbuđavanjem. Sedite lepo u fotelju, popite si kaficu, hoćemo se dogovorimo sve, sedite. Svakoga nešto opterećava. Svakoga. Nekoga opterećava gvožđe, nekoga opterećavaju gaćice, a vremena su teška. Kamate dave, krediti neplaćeni, a vi se uzbuđavate oko gvožđa. Ja vas potpuno razumijem, gospodine Šojiću, ali vi mene morate da razumete. Šta ću da radim sa tolikim vašim gvožđem? A šta ja da radim s vaše gaće, Trpkoviću? Trpkoviću? Trpkoviću. Šta da radim s gaćama? Gdje je meni ovde more? Ne možete unutra. Ti ćeš da mi zabraniš. Šta je ovo, Šojiću? Dobrodošao, Pantiću, dobrodošao. Baš dobro što si došao. Baš sad razgovaram s gospodin Trpković. Ono tvoje gvožđe. Ma kakvo gvožđe? Ono gvožđe. Obrađeno gvožđe. Gospodin Trpković, ovo je gospodin Trpković, ovo je Pantić, najstari službenik, mlađi referent, duša od čoveka. Duša od čoveka. Ostavi priče, Šojiću, šta znači ovo rešenje? Sad si našao da mi pitaš da ti objašnjavam za rešenje. Sad, kada zaključujem posao stoleća. Ma ne interesu me tvoje mučke, hoću da znam zašto sam ja neraspoređen. Vrhunski stručnjak samo se uzbudjava. Uzbudjava se lako. Izađi, Pantiću, napolje. Evo šta mi pričaš, priče, daješ mi diplomu onda na slovo. Pantiću, izađi napolje. Popite vi neko pićance, popite vi neko pićance. Ne, ja bi sad stvarno morao da krenem. Sad je air-condition, sad je air-condition. Izađi napolje, Pantiću. Izađi napolje, Pantiću. Izađi napolje. Doći da mi kao sastavljala. Ja sam pokušala da ga zadržim, ali on je... Ma sivonja, Ćure. Čaknut. Idi mi, molim te, razladi malo, gospodin Trpković. Sa kondišnjom. Jao, i podvođenjem se baviš. Pantiću, šta izmišljavaš sad? Znaš ti dobro šta ja izmišljavam. Mogu samo da se sećam šta ti izmišljavaš, Pantiću. Jer to šta se mučka po tvoju glavu ne znaju ni doktori. Znam ja, Šojiću, a znaš i ti. Ne znaš ti, Pantiću. Jer da znaš, ne bi mešao podvođenje s lađenjem. Ma kako lađenje? Kako lađenje? Sa kondišnjom. Hoćeš... da mi gospodin Trpković umre od toplotni udar. Pa si poslao ono vrti repkog da ga malo oladi, jel? Pantiću, nemam vremena da ovdje s tobom zamlaćavam. Kaži šta hoćeš. Jesi li mi juče na proslavi? Hoćeš bombone? Neću. Jesi li mi juče na proslavi? Sribi zlobre. Neću! Hoću ono što mi pripada! Juče na proslavi. Ja te lepo, ko čoveka pitam. Hoću li ja još dugo da budem mlađi referent, a ti mi na to kažem? Jesi se sjećaš šta si rekao? Ne sjećam se. Pa nećeš, Pantiću, nećeš, eto to si rekao. Pa? Pa šta je onda ovo? Šta je, šta me gledaš? Gledam te i mislim... kad će da prestaneš da oblećeš po tu kancelariju ko papadaći? Govoriš jedno, a radiš drugo. A, to ti izvini. Ne. Ja sam rekao da nećeš da budeš mlađi referent i nisi. Nego da budem neraspoređen. A to ti se ne sviđa? Ne sviđa mi se. Dobro. A jel ti se sviđa da budeš tehnološki višak? Ma nemoj, a to bi ti teo. Jel da me se kurtališeš kako god okreneš, a? Pa neću to ja. Nego? Sistematizacija, Pantiću. Pa si našao da sprovodiš sistematizaciju preko mojih leđa. A ni sistematizacija ti se ne sviđa. Ne sviđa mi se. Pa ni meni se ne sviđa da prodajem gvožđe i da ladim Trpkovića. Pa moram, jer je interes od preduzeća u pitanju. A od tog posla ti ćeš opet da strpaš ogromnu lovu u džep, a preduzeće će uvališ u još veće govno. Pantiću, nemoj da ometaš određene organe u vršenju dužnosti. A sta govna možeš da popaseš i suspenziju. More, suspendovat ću ja tebe! A ti ćeš u ćorku! Ja u ćorku! Neposredni kontakt s kolektivom. Idi ti, Pantiću, pa dođi posle. Inače, mi gajimo u preduzeće izuzetne između ljudske. Da, razumem, ja samo sad i morao da krenem, stvarno. O, Jankoviću. Vruće. Reci Mladenoviću da sazivam inicijativni odbor sindikata zbog štrajka. Popijemo pićance, jedno, a? Postoje osnovane indicije da direktor Šojić ima nameru da sklopi posao koji će preduzeće uvaliti u još težu materijalnu i finansijsku situaciju. U redu. Stavi i epilejdi. Šta je to? Jo Bože, mama, gde ti živiš? Aparat za brijanje nogu. U moje vreme žene nisu brijale noge, ali su sve bile udate. Udate i zapuštene. A vi više volite da nemate dlake, nego da imate muževe. E, pa druga su vremena, tetka. Ako je to taj vaš progres, onda ja vam otvoreno kažem. Ja sam i za dlake, i za muževe. Dobro, dobro, tetka, imamo posla, pusti sad to. Kakva posla? Pravimo spisak stvari koje ćemo da kupimo od Mitine povišice. Piši onda televizor, novi. Šta će nam novi televizor kad ovaj odlično radi? Znam, on ima grozan program. Konstatujem da je predlog kolege Pantića da se stupi u štrajk zbog navodnih mahinacija direktora Šojića neprihvaćen i odbijen kao neosnovan. Sastanak je završen. Hvala. Te zbog svega navedenog donosi sledeće. Velikim slovima rešenje. Dimitrije Pantić, mlađi referent iz drugo odeljenje, se suspendujem na 6 meseci zbog 2 tačke. Narušavanje između ljudskih odnosi u preduzeću, kvarenje radne atmosfere među zaposleni, podsticanje na nedisciplinu i nerad, te zbog subverzije značajnog posla za preduzeće i povrh svega zbog fizički nasrtaj na rukovodeći organ od preduzeća, to jest direktora Srećka Šojića, lično. Tačka. Pa šta bi, kolega? Možda će da vam skinu ono. Kevo, stereolinija je za sve nas, aj predi samo za ine dlakave noge. Ma šta će nam stereolinija, ti kažem, kad ti nisi po ceo dan u kući? Ma nemoj. A i ovaj namrgođeni, kad je tu samo spava. Ma neće možda Keva i tetka da slušaju MC Hammeru, joj. Tišina, otac, samo što vam nije stigo. Neću da vas vidi tako pomanitale. Dosta je njemu briga na poslu, a vi bi malo mogli da dođete da mi pomognete. Ništa ne bi falilo ni ovom gospodinu da nešto pokušao da uradi u ovoj kući. Šta ti je svinja? Ma zbavi se! Ma dosta! Pa vidiš šta mi radi? Dosta! Ma si ti normalna kretena jedna! Svinja! Ćao, Čale! Ćao, Čale! Ja slova kraja! Evo meni mog višeg samostalnog! Hajde daj torbu, sedi, sad će supica! Persida, kaži mi nešto. Kaži, sunce. Zašto jedino kod naše dece pubertet traje 20 i više godina? Dosta vas tvoje! U pravu si, Mito. Otkad je izmišljen taj pubertet, sva su deca pošizila. Kako si, Mito? Odlično. U moje vreme nije bilo puberteta, pa su deca, brate, bilo normalno. Šta kažu u kadrovskoj, šta ima novo? Još ništa. Malo sam porazgovarao sa direktorom. I? Šta kaže Diš, a? Pa, više smo ostvarivali onako prisniji odnos. Jo, pa to je super, ima tu vidu za nešto krupno, a? Pa i meni se čini. Evo supica i mesance. Šta je ovo? Centar posuđe. Vidim da je posuđe, otkuda ti pare? Tetkin poklon. Htjela sam da imate nešto pristojno i trajno u kući. Tatice, da ti kažem, Epilady može u 3 rate, proverila sam. Ali proverila sam. Šta ti treba? Idem malo da se odmoram. Kevo, pusti ga na miru. Pa najbolje je da je sam. Nije lako preko noći promeniti život posle 35 godina rada. Pametno, moje čedo. Šta je pokojnika, a nigde radni mjesto. Dobro jutro, kolega. Dobro jutro. Jeste li za jednu partiju, kolega? Nešto vas nisam viđao ovde. Jeste li vi skorašnji? Molim? Izgledate mlado. Mora da je invalidska. Ma ne. Jeste li za crne ili bele? Nisam ja u penziji. Uuu, da nije otkaz. Dešava se to i današnje vreme. Ma kakav otkaz, čoveče? Imam pauzu za doručak, pa sam izašao na svež vazduh. Izvinite, žurim. Čeka me brdo poslova. A mogli smo jednu brzo potezu, kolega. Žao mi je, ne igram šah. Šteta što ne igrate šah. Život bez šaha je bez veze. Čekajte, gospodine, da vam objasnim. Tu sam, nemojte da spuštate. Nije tu. Dobro, što ste spustili slušalicu? Zato što je ovo privatni telefon, a ne javna govornica. A mogu valjda povremeno da se poslužim vašim privatnim telefonom? Povremeno možete. A što mi niste dali vezu? E pa danas ne možete. Pa kakva ste to žena? Gori ste od vaše sestre 100 puta. Kakva sam, takva sam, ali imam telefon. Sido, nego kasno. Zašto kasno? Za sve. Šta se desilo? Čorba! Sido, kipi ti čorba. A što ne skinete? Pa da ispečem prste. Otko ti mi? Eto. Još klizno rano vreme. Isklizno, tetka. Isklizno! Jao, i ništa nije u stanju da pomogne, a stalno se mota oko mene. E, sad ću ja malo da ti se motam. Šta se desilo? Dalje mogu sam. Pazi pre malo. Nisam ja taj lavor stavila tu da svi stajete u njega. Izvinite, star majko, žao mi. Star majko, žali se ti onome ko te je tuko, znaš? A moj telefon da ne diraš više. Pa izvinite, gospođo, morao bi da obavim taj telefonski, samo jedan, molim. Nemoj da me uzemiravaš. Pa platit ću koliko tražite. Klanjaj se od vrata, zvaću miliciju. Puma. I tako... Pošto nisu hteli da štrajkuju, ja dobijem suspenziju. Jao, Bogu meni! Nemojte, gospođo, proći će, nije mi ništa. Ma, ko tebi šta kaže? Rambo! Šećeru! Ma šta se desilo, Rambo? Ma ništa, mala povreda na poslu. Sklanjajte mi se s očiju! Imate vašu sobu pa se tamo prenemažite! Hoćemo, gospođo, ali zamolite star majku da mi da telefon. Moram hitno da se javim šefu. Molim vas. Daću ti telefon. Ako mi obećaš da te moje oči neće vidjeti bar 2 sata. Daj vam svoju časnu reč. A dobro. A ne znam, doći ću. Sačekaj. Kaži. Javit se sutra. Ne, sačekaj malo. Kažem, javit ću se sutra. Sačekaj malo. Javit se sutra. Dobro, javit se poslije. Kaži. Rambo, pa šta pričaš, jadan? Šta su ti polomili? Slušaj me, Rambo. Rambo, kad ja pričam, ti ćuti. Slušaj. To što su ti oni polomili, to je ništa. Ništa prema onome što ću ti ja polomiti obrazami. Ja što mrzim kad se ovako ljuti. Čuješ što ti govorim? Ako mi odmah ne nađeš nekog da pođe u onu kuću na Dedinje, znaš li, bolan, da sam potpuno desetkovan. Sad si našao da me zajebav. Pa nemam nikoga. A šta kaže, šta kaže? Kaže da sam banda i da sam golo govno. Slušaj, pošalji mi odmah neko kad ti govorim. Razumem ja, šef, ali razumite vi mene, pa nemam nikoga. Ne sekiraj se, Mito. Dobar čovjek uvijek nađe posao. Izvolite, gospođo, i mnogo vam hvala. Ne treba. Tetka, vrati pare. Neću. Kad ume da priča na našem telefonu, nek plati. Šta je ovo? Akontacija. Kakva akontacija? Pa za jedan mali poslić koji biste mogli da uradite za mene. Pristajem. A kakav poslić? Šef hoće da me ubije. Pa mene moj već ubio, pa ništa živim. Ozbiljno vam kažem, ima odvratnog šefa, taj je u stanju da ga ubije. Komšija, shvatite me. Ajde, govori, šta hoćeš? Ali to je posao 2 sata. Mani 2 minuta. Šta je bilo? Nude tvom ludom mužu posao 2 sata, a on neće. A šta treba da radi? Da špioniram! Ma kakvo špioniranje, ajte, molim vas. No da, to je ugledna agencija koja se bavi samo suptilnim slučajevima. Ovo je već dao akontaciju. Koliko? Zaboravili se. Tetka, vrati pare. I nek se nosi on i njegova suptilna agencija. Malo mi je moji muka, šta treba da me unakaze kod njega? Ma neće, uveravam vas. Pa gledaj, čoveče, na šta ličiš. Ma, to je zbog paradajza. Kakvog paradajza? Koliko će dobiti? 10.000. Plus ono što smo već dali. Vrši sam posao. Drugo, privatni detektiv mora da bude neupadljiv. To kako ti izgledaš, to je katastrofa. Izvini, što to pišeš? A to što govorite. Treće, privatni detektiv ne smije da posjede nikakve pisane tragove koji bi mogli da ga kompromituju. Momire, slušaj, šaljem ti jednog novog da ga obučiš i pripremiš za prvu fazu slučaja Amerikanac. Sve što treba, privatni detektiv nosi gdje? U džepu. Ođe, čovječe, uđe, nabavi u kravatu. Od mlađeg sina. Skidaj. Četvrto, mlađi privatni detektiv. Molim vas, jel bi mogli bez ono mlađi, malo sam alergičan na to. Peto, privatni detektiv ne smije na posao sa sobom da nosi nikakve lične frustracije i komplekse. Skidaj to sa sebe! Skidaj se! Ma skidaj sve, to će, skidaj sve! Šesto, mlađi privatni detektiv je koncentrisan i sluša naređenja svog pretpostavljenog. Što me gledaš, jedan, skidaj se! A jeli pantalon? Sedmo, mlađi privatni detektiv ne postavlja pitanja svom pretpostavljenom, nego i izvršava naređenja. I to mi je jasno isto kao kod mene u preduzeću. Ja ću! Ko je? Rapajiću, kaži! Kako bolam da te uhapse! Rapajiću? Skidaj se, bre! Ne, ti, Rapajiću! Ti sjedi gdje si, dok ja ne dođu! Skidaj se! Rapajiću! Slušaj, drži se dostojanstveno, skidaj se! Pa skidaj se. Drži se dostojanstveno kao čovjek, ne kao govno! Šta je bilo? Predomislio sam se. Sve je to u redu, ne kažem. I para je dobra i sve ja to cenim. Ali nisam ja, brate, za ovaj posao. A što te to spopade odjednom? Ako sam 35 godina... bio mlađi referent u komercijali, neka to i ostanem. Bolje mi je sa Šojićem nego da me pod stare dane hapse i bacaju prdekanu kao špijuna. A kako si me sad razočarao! Ama šta vas je snašlo, predomislio sam se i gotovo. Ma šta je gotovo, kako možeš da se predomisliš, pa šta si ti, jesi ti čovjek ili baba koja se predomišlja? Ja kažem onome Rambu, onome konju, pošalji mi čovjeka, on mi poslao babu koja se predomišlja. Molim vas da ne vređate. A šta treba da radim, da ti izljubim u oba obraza, što me zajeba ovako ko brava? A dobro, ja nisam hteo. Nijesi htio, a uzeo mi je oliko dragoćenog vremena i načelo me da te uvedem u najtananije tajne ovoga posla i sad kad predomislio sam, pa ne može tako, pogan se ti, pogan velika, taki su ti i djedovi bili. Ne dirajte ni dedove. A što ako su oni bili časni i pošteni, što ih onda obruka kukala i majka? Moji dedovi nisu bili špijuni. Osmo, Pantiću, osmo... Svi smo mi špijuni. To ćete vi da izvinete, ja nikada nisam bio. Pantiću, jesi li nekad oslušnuo šta ti se kolege u preduzeću domunđavaju? To je drugo. Ma jesi li nijesi? Pa jesam. A jesi li kad provjerio kroz špijunku da vidiš koji se od komšija vraća kasno kući? Jesam, ali... Pa nema ali, Pantiću, nema ali. Znaš ti šta je mene govorio moj pokojni šef? Moj veliki pokojni šef, vječita mu slava bila. Znaš šta mi je govorio moj dobri Miljo? Ne znam. Ne znaš, govorio mi je moj dobri Blažo. Svi smo mi špijuni. Samo je pitanje ko za koga radi. A naša agencija radi za takve građane kao što smo ti i ja. Poštene ljude, jeli? Evo ovi tvoj slučaj. Čovjek, penzioner sa Dedinja, dobio komšiju nekog povratnika iz Amerike i lijepo ovaj kupio kuću pored njega. Sad ovaj čovjek hoće da zna komu je komšija. Okle mu pare da kupi kuću. Na spomenicu je nije dobio. Prema tome, on dođe ođe i lijepo zatraži od nas pomoć, jer ne može prići njemu i pitati ga: izvinite, molim vas da vi nijeste slučajno strani špijun, da vi ne radite na podrivanju našeg sistema. Jel' tako da ne može? Ne može. Eto vidiš, znači dođe kod nas i lijepo zatraži pomoć, jer ne može da ide u policiju zbog toga. Policija ima preča posla, zato on dođe ođe i fino kaže: takva i takva stvar, hoću to i to. I šta bi ja trebalo da radim? E pa, ovako. Prvo da se skineš. Zar opet? Da se skineš, pa lijepo u laboratoriju kod Momira. Kakva sad laboratorija? Ma on će sve da ti objasni. Ma ne dolazi u obzir. Još mi samo to fali. Da vam pišam u flašicu i da mi krvadite. Ma smiri se, pa nećeš ti niđe da pišaš kakva krv. Mi laboratorijom zovemo odjeljenje za obradu podataka. Tamo gdje se detektivi spremaju na zadatak, razumiješ? Tišica. Idemo. I sunce ti ovdje je ko doktora Mabuza. Lično je kredo. Nije Mabuza, bato, nego doktor Momir. A, hoću li ja još dugo ovako da šetam u gaćama? Ja sam stariji detektiv za obuku, a šta si ti? Mlađi detektiv pripravnik. Vrlo dobro. Zato ti kao mlađi čutiš i slušaš šta ja kao stariji pričam. Ti stariji, i bre, otac mogu da ti budem. To možda u životu. Ovdje si ti beba, ćale, i to glupa beba, a ja tata. Oblači to što me gledaš. Tvoj zadatak je da pripremiš teren za rad viših detektiva. A to znači, uđeš u stan... Kako uđem u stan? Kako uđeš u stan? Pa kroz vrata, kako? Samo pitam, bro. Nemaš šta da pitaš, nego da slušaš. Zazvoniš na vrata. Dobar dan, dobar dan. Ja sam iz pošte. Vršimo kontrolu linija. Morao bih da pogledam sve električne vodove u stanu. Onda lepo zađeš od sobe do sobe, od ćoška do ćoška i sve pogledaš i pamtiš. Koliko televizora, koliko telefona, koliko priključaka, koliko hi-fi uređaja, lampi, lustera... Hoće to sve da upamti. Hoće da upamti ti. Znam, ali to mi je prvi put. Dokle ću ja da se bakćem sa ovim debiltantima? Sve to lepo popamtiš i tek kad napustiš objekat, zapamti, tek kad napustiš objekat i kad si na bezbednom mestu. Mestu? Napraviš spisak. Stanara? Kakvi stanara, kakvi stanara? Nacrtaš plan i na njemu obeležiš sve uređaje. To se zove pripravnički izveštaj i on izgleda ovako. Je li jasno? Pa nije, pa daj da vidim. Nema vremena. Ko si ti? Ko si? A, Dimitrije Pantić. Greška. Velislav Glavaš. Odlično. Šta si ti? Velislav Glavaš. Šta si ti, Velislave Glavaš? A, mlađi detektiv pripravnik. Šta si ti, Velislave Glavaš? Poštar. Odlično, brzo kapiraš. Evo ti adresa, torba, furaj i u 4 sata da te vidim ovdje. Kolega! Šta radiš ti u ovom kraju? Vanredna intervencija. Kako bre, to prvi put čujem. Tebe šalju, a moj kraj. Što si bre ti neki čudan čovek? Valjda oni iz uprave znaju šta rade. Znaju do mojega. Ili jesi čuo za Brkića? Kog Brkića? Onog bre iz četvrtog. Znaš šta mu se desilo ono, mat? Ma pusti me, čoveče, bre, da radim svoj posao, žurim. Puh, bre. Izvolite. Ja sam Velislav Glavaš, mlađi privatni poštar. Molim? Samo poštar. To vidim. Ja, znate, treba da, mislim, kod vas da... Pregledate linije? Otkud znate? A šta bi vi drugo mogli da radite? Tačno. Što vi imate dobru moć zaključivanja. Izvolite. Hvala. Samo molim vas požurite, jer gospodin treba uskoro da dođe sa još nekom gospodom zbog važnih poslovnih razgovora. Nema problema, sad ću ja. Dobro, ovo je telefon. Da, to je telefon. Dobro, dobro, to smo već videli, jedan telefon. A imate li lustere? Lustere? Lustere, rekli su mi da obavezno pregledam lustere. Naši stručnjaci su ustanovili da smetnje na vezama često dolaze ako je luster blizu telefona. Imamo lustere, nekoliko. Oni bežični su mnogo praktični. A lusteri? Ma ne, mislim telefoni. A da, izvolite. Hvala. I sunce ti šta ga lampi. I lampe vas interesuju? Mene lampe uopšte me ne interesuju. Sigurno imate jedno 5-6 komada? 8 u ovoj sobi. Imate još? U svakoj sobi. Jedan telefon, 8 lampi... A zar nećete da pogledate luster? Da, luster, a gde je? Na plafonu. A, stvarno, vidi luster. Pa da, luster je kačao plafone. Da, to je vrlo interesantno. Baš lep luster. I to je sve? Pa nama stručnjacima dovoljan je jedan pogled, mada mislim da... Ovaj luster neće škoditi onom telefonu. A morali bi da pogledamo i ostale prostorije. Izvolite. Hvala. Koliko ima još? Telefona? Ma ne, prostorija. 12. Hvala i doviđenja. Doviđenje, gospodine. Jedan telefon, 24 lampe, 6 lustera, 5 televizora i jedan miks... Da li treba mikser? Ne treba mikser. Treba ovaj... Jedan... O, 24 lampe, 6 lustera, a jedan, 5 televizora, toga jedan stereo, jedan mikser. Da li treba mikser? Dobro, da čujem u čemu je problem. U gvožđu. Kakvom gvožđu? Šojićom. Ma nije to moje gvožđe, Đole. To je gvožđe od preduzeća. Pa kakve veze ima gvožđe tvog preduzeća sa gospodinom Trpkovićem? Pa ima, Đole. Kako ima? Pa neće da kupi. Ama šta će mi toliko gvožđe? Eto, vidiš, Đole, da nije problem s mene, nego s njega. Ali molim vas, ja ne mogu ovako da razgovaram sa vama. Vratite mi moj novac i smatrajte... Polako, sve ćemo srediti. Šta ti u stvari hoćeš? Hoću nešto za varenje, Đole, gorušica me ubi, Đole. Kad smo se ti i ja dogovarali o ovom poslu, nisi spominjao nikakvo gvožđe. I zove me Horići, Đole. Evo, 10.000 ste mi dali, 10.000 vam vraćam. Što se mene tiče, posao je okončan. Vrati čoveku pare pa da se razilazimo. Ne mogu, Đole. Kako ne možeš? Pa ne mogu, Đole. Pa kad se jednom sa mnom dogovoriš, to je sređeno. Gospodine Đorđ, možda bi ipak mogli da se dogovorimo. Ako je Đole za, ja sam za. Da čujem. Gospodine Šojiću, koliko bi vi još tražili, osim onih 50.000 koje sam vam dao? 50.000? A što vi, gospodine Trpkoviću, toliko mrzite to moje gvožđe? Uzmite, na primjer, ovu kvaku. To je gvožđe. Žuto, ali gvožđe. Ne mogu da razumem da si ti u stanju da upropastiš ovako veliki posao i oteraš gospodina Trpkovića zbog nekog usranog gvožđa. Znaš li ti šta govoriš i šta sve dovodiš u pitanje? Dobro, kvaka možda nije od gvožđe. A ograda? Ja ne govorim ni o bravama, ni o ogradama, ja govorim o kupovini preduzeća. Rekli smo, dovedeš preduzeće u tešku finansijsku situaciju. Ne plaćaš službenicima plate. Zadužiš se u tri pičke materizmu. Tako rekli? Jeste, Đole. A onda nastupamo gospodin Trpković i ja. Obavimo neke poslove oko kupoprodaje neke robe, a onda se pojavimo kao holding kompanija koja hoće da kupi tvoje preduzeće. Jesmo tako lepo rekli? Jesmo se tako lepo dogovorili? Jesmo, Đole. A? Iskrslo gvožđa, Đole. Šta je iskrslo gvožđa? Palo s Marsa? Ma nije s Marsa. Ima ovde kod nas gvožđe. Zašto si ga kupovao? Morao sam, Đole. Da bi neku proviziju sebi strpao u džep. Ma nije, Đole. To više kao društveno-politički rad, Đole. Ja ne razumem zašto mi ne možemo da nastavimo sa našim planom zbog tog gvožđa. Ja ne razumem. Ma ljudi, vi možete da razumete i da ne razumete. Ja to gvožđe moram da prodam, Đole. Zašto moraš da prodaš? Moram, Đole, hoću da odem u ćorku. Milorade, javi se. Što učinja to sa sobom, jade ne bije. Maler. Pa ćete toliki maler, snađete se tako nagradi. Reći ću ti, Pantiću, izvještaj je dobar. Hvala. A mogu li sada dobijem honorar i odelo pa da idem kući? Pare ćeš dobiti. Odijelo, Bogu mi nećeš. Pa kako ovako da idem? Ne znam, kako te volja. Mene da ostavljaš te krpetine, ne trebaju mi častini. Pa dobro, mogu ja ovo da ponesem, da sredim pa da vratim. Možeš, ali na sebe. Možeš da biraš. Ili ćeš da kupiš novu uniformu, ili ćeš da vratiš odijelo, ali sve to lijepo da ispeglaš, opereš i očistiš. Biće od tebe nešto. To je junačina. Hvala, šefe. Ništa, hvala, noć jutro u 7 da si mi ođe. Sutra u 7 imam razgovor sa svojim šefom. Vestraga. Neki pocepan poštar s tortom. Čekaj. Šta hoćeš, bre, budalo? Tata! Ljudi, stigo Mita! Stigo! Ja, sačuvaj Bože. Šta je bilo? Mož ti je da je mi tus pošandrcao. Znam. Šta ima drugo novo? To da se sad tereno ogledalo. Nas otpuštaš. Suspenduješ i proglašavaš za tehnološki višak. A ti, đubre jedno, našu krv, znoj i suze pretvaraš u devize pa trpaš sebi u čep. To je sile za prosječkog štapa. Sad doćeš u bescenje da nas prodaš pa opet te pare sebi u džep. No sad si bio direktora, sada ćeš i gazda da budeš. To je za tebe reforma, to je za tebe reorganizacija! Kome ti to pričaš? A sigurno ne pričam sebi. Dođi da popijemo kafu. A kako kafa? Sad, kad sam ga konačno uhvatio, neću ga ispuštati do sudnjega dana. Dušu ću na pamuk da mu vadim. Sve sam video i čuo. Sve znam. Šojiću. Ali imaš ti dokazi za to? Ja sam dokaz. Ti si budala, Pantić. A dokazi crno na belo. Papirići. Papirići. E pa vidjet ćemo. Pantićo! Ja ću da vidim na radnički savjet tamo u vezi ona suspenzija da to, a? Pantićo? Shvatio sam da si ti dobar i savjestan službenik, i da je to bila greška to što si ti bio neraspoređen. Svi tvoji kvaliteti ti možeš da daš veliki doprinos u razvoj od preduzeća i ja te kao rukovodeći organ vraćam na tvoje staro mesto. I si srećan sad? Jesi ređen, a? Kad bi se zajebavali, Šojić. Pantiću. Čekaj, zatvori vrata. Ulazi vrućina. Što si ono izverio tako? Ko ti rastu kutnjaci, a? Sedi malo da razgovaramo ko ljudi. Sedi malo. Šta hoćeš, Pantiću? Samo ono što mi pripada. Unapređenje. A jesam ja tebi pričao nekad, Pantiću, moj san? Kakav san? Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. I? Ti će da dobiješ unapređenje. Čim ja postanem kapetan od belu lađu. Kad stežu nas i guše. O Bože, glava može, kako da svoje duše, kad steča si kuše. O Bože, glava po zvoru zvoni, šamovi po zemlju skloni, pucaju ko baloni. Bože, kako li ne se kože, kako da svoje duše, kad steča si kuše.